Ei, iyani olode amar se kangkito gaj, ei gajchani ami olode boi bodai nejebongoi gorot ekkere hanat guriya. Te balo dur adi ecche, ada gonottun bej oye, adi ecche de. Iyen olode muloto aam gaj ai, aam gaj. Ei picchendi biret madi hubiye dega jai. Ei aam gaj elakke, ei aam gajchun olode gocche dibu dai, tara madi huduleyon. Enji olode sombhoboto tara olot lagebakke ai jiguni malikkuni. Tar pore je aam gajchun elak, se aam gajchun gocche dena oye. Ei je gajchun prai suge jadon doi, sigun ami olode darbo hijebe bebohar guribonge ai, bhat ton ranibatte. আমার মতন এত সুখী নয় তো কারো জীবন। Asole mo dokken sugo jibon ar haror nei, bujila? Mo dukker dukki olode pari gonna, mo sugor sugi olode pari gonna. Ei jindi jedong sat bana mo picche picche, mo picche picche. Darbo boleo mo picche, adileo mo picche, hanileo mo picche picche hanibo de. Ajileo mo loge loge ajibo de. আমার দুঃখের দুঃখী এবং সুখের সুখী। Tar mane olode mui jokke sugot them, te mor sugor bagidar. Mui 100% sugi ole te 50% hari ni jai oi. More fele di jai hodok 50%. Ar mui judi dugot thang 100%, 50% te ene jebogoi dukkan, aro oddek more fele di jebogoi. Are bekkal lo na, khomota thele bekkal lo na. 50% hette fele di jode. Bekkal lo na judi sahoj thele, khomota thele. Ei ele ele. Muroi muroi. Ei elo chapponde siyani ai. Dol oye picchendi. Dal lageyon. Madiyani sotto mane gom noi, ranga ranga guri dega jar. Mane iyani sombhoboto not fertile, not fertile, urbor noi de iyani. To pahari honna loge mui jodok bar adong berang ham gorong mor sedok gom lagede ai. Karon pahari honnan tar olode ubbes age do. Buyo madot ham guri guri muro muroi udona. Gajo sabai sabai adi jana. Ta loge loge, uff, what a feelings, man. Gom lage de. Uggu muro udir. Biret ekkan aam bagan. Huh. Ta pore indi bangedi madi hobiyon. Enju olot lagebakke ai. Bor bor gajo hotta botte ai. Dekkuni homba gaj. Ei gajchutte more dega o no jai. Gorot ene ei dugot puchonge. Ah, ba homba gaj. Ei sa. Hodo sa mui idukkun bado no ha. Ei homba gaj. Ami ikkunu credit loi ahi dol ekkan jagat agi. Ei so tumi. Dol ekkan jaga. Jindi sebo sindi olode pagara loi madi hoduleye ai. Ei bana madi, bana bor bor madi dola. Wow. Ta pore olode ibe olode uggu thuk, enjo olode muloto aam bagan elo. Ei aam bagano olode tara gacchun gocche dine tara puri peleyon. E puri pele bodai tara bor bor gacchun ekkan jagat thobiyon. Te enjo olode sombhoboto tara olot lagebak ai. Olot lagebak karon jehetu aam baganun tara hoito gom phol no padon, senotte olode tara enju olot bagan guribak. Olot do ebojor sombhoboto 12 ba 14 hajar obode ai. Gelle bojor sombhoboto ekka hom elo nahi bej elo sigun hoi no parim, tobe ebojor 12, 14 hajar sombhoboto. Ei aam gajor, aamor bebsa, aam gaj lagana, iyani bad dinedi ikkun olode manje olode jiyan olode bej phol pebo, se mukhi oyon. Huh, bol pocche. Mane olode lagebakke ai. Ei side-ottun olode bej lab. Ta pore olode ei je ei murobo age, ei murottun o muro. Tolendi agede olode bui. Ta pore ugule alade olode, ugule agede. Sindiyo aam bagan age, aro olode iye robar bagan age, biret robar bagan.